pali this guy ndipo palinso mkulu uyu onse akupanga claim kuti ndi Bakiri Muluzi TV. Kodi chasisazaye kuti njovu ichoke nyanga nchiyani? Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today, Malawi lero. Ndipo takhalani pompo pamene tikhale tikupasirani satane wa nkhani imeneyi. Mwina mukungodabwa kuti masamba mchezo mukuzungulira video ina yake imene mkulu wina wake akulongosola nkhani yokhuzana ndi Bakiri Muluzi TV. Mkulu ameneyo ndi uyu mwini wa peji, dzina lake ndi James C. Makopa. James C. Makopa akunena kuti my friend Hazwe, a man behind Bakiri Muluzi TV. I want to say that is unfortunate lero wayamba kumabwera ndi ma audio omaninyoza ine kuti ndinamangidwa chifukwa chonamiza anthu kuti ndine Bakiri Muluzi TV. You and I worked together using the same brand called Bakiri Muluzi TV. I got into trouble because of you. Inetu ndinamangidwa chifukwa cha Bakiri Muluzi TV komanso ndinateteza dzina lanu ku polisi ngakhale ku court. Ngati mukuti ndinanamiza anthu kuti ndine Bakiri Muluzi TV, nchifukwa chani unkawatuma anthu kuti abwere ku blanta ya polisi kulingazi kumaza ndiuza kuti ndisaulule dzina lako kumene mumakhala ngakhale nkhope yako? Ndinali ndi mwayi opereka zithunzi zanu zimene mpaka pano ndili nazo, koma ndinalolera kuvutika chifukwa cha inu. What you must know Hazwe ndi chakuti waipisa mbiri za anthu ambiri mu dzina la Bakiri Muluzi TV. Ena amangidwa, ena ntchito zinawathera, ena mabanja awo anasokonekera chifukwa cha iyo. Ine ndamangidwa inde, koma musayiwale kuti ndakhala ndikukuteteza ku makhoti komanso ku polisi. Ndinaluza zinthu zanga zimene mpaka pano zili ku polisi. Ndinapangidwa blacklist kuma media houses being a video producer. Ndiye undisamale chifukwa anthu ambiri akusakabe and I know pomwe umakhala. Nkhani yotu ikuyenda modelo akuti anthu awa apindirana ndevu mkamwa, mwina ayambana kuseriko ndipo ayamba kuyalusana. Nkhani yonse ndi imene wakamba iyeyo kuti iyeyo akumunyoza kumatulusa ma audio kuti amawanamiza anthu kuti ndi Bakiri Muluzi TV, koma pomwe si Bakiri Muluzi TV. Sitilola kuti wina wake azinama kuti ine ndi Bakiri Muluzi TV, munthu sili kumudziwa. That is wrong. Nde anthu alusirana ndipo ayamba kuyalusana mpaka na atulutsirana zithunzi. Nde Makopa anabwera ndi kuilongosola nkhani yonse mu video imodzi, ndipo tikufuna mukhale pompo kuti mumve zimene iwowa adawayankhula. Koma chachidziwikire nchonena kuti anthu ngakhale Makopa anabwera nkulongosola zokhuzana ndi Bakiri Muluzi TV, koma anthu awakuyira ndipo anthu awatuluka kunena kuti ife ngakhale ubwere unyoze koma ife Bakiri Muluzi TV timamukonda, ndipo iwe sungakwanise kumugwesa Bakiri Muluzi TV. Nde takhalani pompo mumve kuti Makopa okay guys analongosola zotani pepani munthu ine ndi ndangothawira mu meeting ngena kake zoti iwo anafati nalonjeza za 7 o'clock kuti ndifuna ndiyankhule nkhani zimene napanga post I think around 11 am then ndangothawa kuti ndikwanirise lonjezo ndili kwina kwake. Yeah, so ngati ndikumveka munduza kuti ndikumveka bwino. Ngati ndikumveka munduza kuti ndikumveka. Ndapanga post mamawa yokhuzana ndi mnyamata wina amene amapanga amene ali behind Bakiri Muluzi TV. Okay, yeah, okay, ndikumveka. Yeah, so
mwina anthu ena akakufunsa ena mwina akunena kuti ndizaboza chani stunt ine simpanga nawo za stunt imeja se stunt ine ndi James Makopa ena madziwa kuti ndine JCM chifukwa cha James C Makopa ndiye sindikhala muchigoba yayi olo nthawi imeneyo tili kujeni DPP ili ku opposition MCP kulamulira ndikafuna kulemba maposta anga ndi malemba chifukwa ine sindikhala kuchigoba ina my free man so kwambiri imene ndabwerera panopa ndi nkhani ya Bakili Muluzi TV. Wa Bakili Muluzi TV dzulo anapanga post video yake kwa amene mmasatira that channel mwina munamvera zimene anayankhula. Komanso nafika umene kwako ndifuna ndibwere ndi background ya ine ndi Bakili Muluzi TV. Ma issues ena mwina sindimayankhula straight chifukwa chona kuti nkhani zili ku court komabe ndi yesisabe kuyankhula kuti mutole chimene ndifuna kutanthauza. Nali mchaka cha 2022 mene nakumana ndi mnyamata amene uja nampanga post uja kuti ndizikumana naye ineyo ndinkakonda kumvera kwambiri zimene amayika yoja pa Facebook pa YouTube ndiye amayika nthawi zina ma history ndiye ineyo ma history wankandisangalasa. By then naye ndikugwira ntchito ku media house inake sindiyichulanso media house yo mulilongo muno ndiye zinapezeka kunena kuti ndinalumikizana naye nkulucha namuza kuti ndimafuna ma history akowa ndizitenga ndizapanga present pa TV or pa radio mwanjira ina zingotenga that history chifukwa history imene amayankhula yoja zambiri zija ndizoona ndithu chifukwa pali zina zimene ndakhala ndikumapanga verify malo ena akuona kuti zimene akuyankhula zinzoona. So chidwi changa kwambiri inali ku history ndiye kunazopezeka kunena kuti nditalumikizana naye anandiuza kunena kuti content yake sangalole kuti tizitenga tizikayika pa TV kapena pa radio. Ndiye kunapezeka kunena kuti anandiuza kunena kuti koma ngati ukufuna kuti mwina tithamagwirira ntchito limodzi nzotheka chifukwa chonena kuti tili ndi malingaliro onena kuti kusogolo kuno tizakhale ndi TV yathu. Ndiye namuza kuti no problem ngati mukunena kuti mufuna kuzakhale ndi TV zapopo tinamba kucheza ndi munthu uja kumacheza kufikira nthawi imene anandiuza kunena kuti tikumane mulilongwe chifukwa chonena kuti afuna tipange office ma studio mulilongwe. Ndinakumana naye tinatengana tinapita kumene tinapanga office chaku area 3 uko kufupi ndi kwa amene mukuziwako ku Lilongwe kumene kuli bank ya FDH inayang'anizana ndi NBS pasogolo pake paja pali filling station and the other side kuli building inake upstairs inake pansi pa pali Zero Graphics. Office yathu inali umene kuja ine ndi mkulu amene uja tinamba panga ma studios kwa ena amene mwina anthu amene munkasatira so Bakili Muluzi TV nkhope imene mukuiona apa pa imene ikuyankhulayi munkayionanso pa Bakili Muluzi TV. Ndinagwira naye ntchito bwino kwambiri kufikira nthawi imene anazasiya kupanga za history nkuyamba kupanga attack anthu ngati ma politicians anthu ena oti si ma politicians. Ndiye ine chifukwa choti pamene pajapo ndimakonda kupanga ma program anga
upanga present bwino ma program anga nkhope yanga chani voice yanga yomwe ndinamuuza kunena kuti ase izi zambikasi ine baba jaba antama ndiziwa ndineyo ndi moyo wanga uthokhala pa chiopsezo ndiye nkhani meja sitinamvane bwino yayi. So ine ndinaganiza kuti ndisiye Bakiri Muluzi TV chifukwa chokuti anthu amandiona ineyo ndiye ndinasiya Bakiri Muluzi TV kuja. That was 2022 yomweyo. In fact kumana na kuma 2021 2022 2023 nasiya mu January February March April nasiya mu April 2023. Now chifukwa panali content ina imene ine ndimayika pamene pajapo ya ineyo amandiona anthu ena mpaka pano ena sakhulupirira onena kuti Bakiri Muluziyo si ineyo, ena maona bengati ndi ineyo, koma zona zake nzona kuti ndinkangugwira naye ntchito. Now zitatha zonsezo ndinangodabwa kuti ndamba kulandira mafoni achilendo kwambiri, anthu ena owaziwa, ena analatola nkhani azinzathu sindiachula maina awo chifukwa chifukwa chongowasungira ulemu. That is anandiimbira unena kuti pali mkulu wina kwa ku Rwanda akukufuna. Ngati mukumbukira kwamene masatira Bakiri Muluzi 2023 anazavuta kwambiri mnyamata ameneyu zina lake ndi Haswell. Anazavuta kukamba nkhani za mablu ndi maluwa ndizi chanchani izi ndizi. Ndiye anazachula anthu ena ake ali kumalawi konkuno. Ndiye atachula anthu amenaji anadusira mwato nkhani ena nkundipeza ineyo kumandiimbira mafoni. Apa ali mkulu wina akafuna kumane naye wa ku Rwanda. I called Haswell unena kuti ase pali munthu wina wake uyu akufuna kuti ndikumane naye koma ndi Rwandese. Haswell ananena kuti usakumane nawo, anthu amene ndi oyipa akupangira poison chan. Nazisiya namba upanga Giloma calls anthu aja. Later on nazapezeka kuti ndapita ku Blantyre ndimakagwira ntchito. Ndili ku Blantyre kunabwera polisi kuzandimanga. Sana nduze chimene andimangira mpaka nanapita ku polisi kuyenera, nagona kuyenera. Nachoka mamawa around 4 am kunditenga ku Blantyre kumapita nane ku Lilongwe. Nabwera ku Lilongwe kuno naponyedwa musero. Kuno ndi kumene ndinadziwa kunena kuti akuti andimanga chifukwa cha Bakiri Muluzi TV. Now atandifunsa mafunso nanena kuti ineyo sina wa Bakiri Muluzi TV. Koma nthawi yake nagwira kunaye ntchito koma nasiya kale kwambiri. Ndiye poti nkhani za polisi anali kuti apangidwa influence ndi ma politicians anandikakamirabe. Koma ataziwa chilungamo kuti si ineyo. Ndiye mutawerenga unena kuti nasiya kugwira ndi Bakiri Muluzi 2023 April. Anazandimanga October 2023 yomwe. Ndiye kuti zili ngati nthawi yake nagwirapo ntchito media house ina yake ku Blantyre. Ndiye zili ngati kuti ndimagwira ntchito ku media house ndiye ndasiya, ndiye munthu wina wa ku media house uja wapalamula apolisi nkuzandimanga ine. Ndi zimene zinachitika ndi ku Bakiri Muluzi TV. Ndinafotokoza anthu achanaziwa kunena kuti amangadi munthu olakwika chifukwa kuti ndili mkati mwa polisi. Haswell anatulusanso ma audios onena kuti mwamanga olakwika. Ndiye kunapezeka kunena kuti anandikakamirabe mpaka na pa court natuluka. Ndiye mwina imene tisileka ipo mwepo ndibwere nonso pano ku video kuti mwina zilumikizane bwino. Kufika ku video imene watulusa dzulo Haswell imene yandipangisa kuti mwina ndifike po mpanga expose. Ndizonena kuti dzulo Haswell watulusa audio kunena kuti pali anthu ena ankanamiza anthu kumabera anthu kuti iwo ndi Bakiri Muluzi TV mpaka anamangidwa nazo. So ine chimene ndikuyitsa ndi chimene chocho kunena kuti
ndinkawanamiza anthu kunena kuti ine ndine wabakiri Muluzi TV nkumawabera anthu aja muzina wabakiri Muluzi TV mpaka na ndinamangidwa nazo. Ndiye ndinamuyankhula Haswell dzulo. After that video namuyankhula napanga konzata anthu ena akuluakulu aku chipani cha DPP kunena kuti akuluakulu pali munthu uyu wapanga izizizi anandipasa advice yona kuti muyankhule ku inbox. Ndinamuyankhula ku inbox kuti ase wapanga post izizizi kutanthauza chani, kwapeza onena kuti iye uja sana ndiyankhe. Lero mama wanso ndamuyankhula sana ndiyankhe, so ine naona ngati kuti ndipongwe kwa ineyo. So amene ndinamangidwayo ndine ndiye ndipezeke kunena kuti ine ndamene ndinkanamiza wanthu kuti ndine Bakiri Muluzi TV kuti mpaka na ndinamangidwa nazo. That issue sina ndisangalase, ndi chifukwa chake ndinapanga post. Mwina anthu ena manena zambirimbiri kunena kuti ndi stunt, image assistant zenje nzona zeni. That one ndi amene ali behind Bakiri Muluzi TV, ndi mwini wake weni wa Bakiri Muluzi TV, ndi amene amayankhula zonse zija. Koma ndibwerere mbuyo pang'ono, mu post yanga ndanena kunena kuti iye uja ankauza anthu nena kuti ine ndikunamiza ankauza anthu nena kuti anthu aja ndisamulule kunena kuti ndiyeyo, of which ine ndansungira kwambiri ulemu nthawi yake yaitali. Chinali chomvetsa chisoni kwambiri, very unfortunate kunena kuti azikamba kunena kuti ine ndimanamiza wanthu pamene ine sinapangepo kremolo siku limodzi kunena kuti ine ndine wa Bakiri Muluzi TV. Sinafikepo poyera kunena kuti ine ndo wa Bakiri Muluzi. Even palibe munthu amene angabwere poyera ndikunena kuti ine, palibe munthu amene angabwere poyera nkunena kuti ine ndinamuuzapo kuti ndine wa Bakiri Muluzi TV, ndipo palibe munthu amene angabwere poyera nkunena kuti anandipasako drama ine kuti palibe munthu amene angabwere poyera kunena kuti anatenga drama yake nkundipasa ineyo chifukwa kuti ndinamuuza kuti ndine wa Bakiri Muluzi TV. So sorry kuti anthu ena akundiyankhulisa chifukwa kuti ndikuthamangira pa meeting iso ina ndiye pepani mwina muzoona ngati ndikujejema chifukwa kuti ndikupanganso attend zinthu zina. Pali anthu ambiri amene anatengapo gawo pa nthawi imene ichayo kuti zifike pamene zafika lero pa kuti iye uja apezeke kuti sinampange, sinamuulule, sinayankhule china chilichonse chokhuza iye uja. Ndipo akamayankhula kunena kuti ine ndimanamiza anthu kunena kuti ndine wa Bakiri Muluzi TV kuti ndizabera mpaka na ndinamangidwa nazo. I think ukangokhala munthu kuti munthu ndovuta, munthu alibe pabwino. Chifukwa chokuti ndinali ndi ufulu wonse otha kumbweresa poyera iye uja kunena kuti ndi uyu ine musanimange. Ndadusa mu zinthu zonena kuti mwina kuti ndiziyamba fotoza apapa, mwina anthu ena ake sanganimvesese. Ndipo anthu ena ake mwina ndimayenda ineyo kumabwera mu Lilongwe muno mwanjenjenje. Nachoka mu Lilongwe muno chifukwa ineyo I was based in Lilongwe. Nachoka mu Lilongwe muno mokakhala ku Blantyre chifukwa chothawa magayizi a MCP. Lawyer atandiuza nena kuti magayizi awawa achikangawawa ndi anthu oyipa, kuli bwino utani usunthe ukakhale kutali. Nachoka ineyo kunoko nsakufuna kuchoka ku Lilongwe kuno kwakhala olo ndikamabwera ku Lilongwe kuno zapanga ripoti ku court olo ku police bureau yanga ndimayenda mwacheucheu chifukwa cha mkulu ameneyo. Ndinali ndi ufulu wonse ofuna kuti ndikanatha kumbweresa poyera kuti ine nsamazunzike munthu uyuyu ndi amene anapanga izi. Nawo lerolo akukayankhula zinthu zimene mwina sizikuperekabe tanthauzo ku moyo wanga. Ndinaluza zinthu zanga zambiri, ndinaluza katundu wanga mwina over 6 million chakuti. Pamene ndikunena pano ndilibe even qualification document ina iliyonse zili manja mwa polisi chifukwa chongofuna kupanga kusamala legacy ya munthu amene uja. So it's very unfortunate kuti lerolo amakayankhula zimene zichazi. Pali anthu ena ake anandiuza ineyo kunena kuti ndisamutchule
ndipo I regret kunena kuti mwinanso ineyo ndikanangoulula nthawi yomweyo kunena kuti ndi uyu munthu wake. Ndikanadziwa kunena kuti munthu nthawi inaka azabwera kunditembenukira kumayankhulaso zinthu zopepera, mwina nthawi yomwe nkanatha kumutchula. Nawo anthu ena akunena nthawi yonse unali kuti ya sindikanatchula nthawi imeneyo panalibe chifukwa chonditchulire, chifukwa sinayambane naye china chilichonse, nangosiya ntchitoyo kumeneko nkumapanga zanga. So ngati anandimanga ineyo sindikanabwera sopoyera nkumena kuti mwakuti kuti nawo apapa ndatchula kunena kuti munthu ndi amene chifukwa wandipanga provoke. Okay, pala anthu akuluakulu enake oti mwina pano pasingamatchule mayina awo akuchipani cha DPP amene apanga support even moyo wanga wa ineyo kuti ukhale bwino, iye ujasa kuoneka. Koma ine ndikusunga iye ujayo kunena kuti ndi munthu wake ndi umanziwa kuti ndi uyu, koma ineyo kumansunga. Now lerolo kumakayankhula kuti chani akuti ine ndimabera anthu muzina la Bakili Muluzi TV kufika kuti ndinamangidwa nazo. Ndiye inenso nane ndangofuna kuti mwina anthu amudziwa Bakili Muluziyo, sinanga ife tikamakanama kunjaku aziziwa kuti Bakili Muluzi tinamuona pa social media. Ndiye ine ndambweresa poyera kuti anthu mumuziwe kuti ndi uyu, kuti winanso asamakunamizeni kuti Bakili Muluzi ndi uti, muzimuziwa kuti ndi ameneyo. His name is Haswell. So akakhala kuti akupitirizabe kundipanga attack ndi yankhula zina zambiri posa pamene papa. My brother Haswell, ndimacheza nawe bwino, koma mwina papa kucheza kwa siya, koma ndikuuze kuti na kuti uzikhala bwino ndi anthu. Pale anthu ena ake even ukupanga target mwina akuluakulu enanso aku DPP, ma officials. Sindatchula mayina awo, koma next time nzanena kunena kuti umapanga zinthu zopanga target wakuti ndi wakuti. Koma you have to know kunena kuti anthu amene ajawa ndi amene akhala kukuthandiza. I told you last week kunena kuti uchose ma videos ena anthu ena amene okuapanga attack. Chifukwa anthu amene onda amene atha kukuthandiza. I'm glad kuti unachosa, unandimvera. Koma ndifuna ndikuuze nonena kuti ukamakhala uzikhala bwino ndi anthu, chifukwa chonena kuti si wonse amene utha kulimbana nawo kuti iweyo zinthu zako zikuyendera. Chifukwa pale anthu ambiri amene uli nawo zifukwa iweyo. Even ame yonse ija uli nayo zifukwa iweyo. Polisi uli nayo zifukwa, mapanga attack even polisi yonse. Anthu onena kuti ena mwina sosezi wakhuza wasokoneza mabanja anthu, wasokoneza ntchito za anthu, wamangisa anthu ena oti mwina ndosalakwa. Zonsezo ine ndimakhala phe osayankhula china chilichonse. Komano pomanena kunena kuti ine ndimanamiza anthu kuti ndizidya ndrama muzina la BMTV ase paipo walakwisa kwambiri. Palibe munthu amene angabwere poyera kunena kuti anandipasa ndrama ine ntamuzo nena kuti ndine wa Bakili Muluzi TV. Never. Palibe so munthu wina amene angabwere so kupanga so claim kunena kuti ine namuza ndine wa Bakili Muluzi TV. Anthu ena amanena kuti ndine wa Bakili Muluzi TV chifukwa ankandiona ndikugwira nawe ntchito by then. Now ndikuona ngati kuti chibwana chimene umapangacho nthawi zina zake uzipanga komweko osati ndi ine. Okay, ine sindibisa nkhope yanga, ine sindibisa account yanga, dzina langa mwana wabadwa dzina limene napasudwa ndi limene limene mayuza pamene papa. Ankhale MCP cha ni maibaya kumalemba mapost pamene papa sindimaopa kanthu. Iweyo uli kuchigoba, mwina lero anthu akudziwa kuti ndi ndani, koma uzikhala bwino ndi anthu. Next video kangupangaso za chibwana ndibwera ndi yankhulaso zambirimbiri zimene mwina suyembekezera kuti ndiziyankhula. Chifukwa onse amene umapanga target, onse amene umapanga attack ndikuwaziwa, ndipo amene so amakutuma ndikuwaziwa. Onsewo ndikuthekeraso kokumana nawo, ndikufotokozaso bwinobwino satane zokhuza iweyo. DPP tangu ina kumene umanduza kuti chani? I say uzikhala bwino ndi anthu. Sindiyankhula zambiri, koma undiyankhe ngati ungayankhe video imene iyi. Ndiye tiona naso next round. For today mwina tisile pompo, nitawakanaso nthawi yanga apa.
yava chifukwa mnapanga target 30 minutes ndekwa saa 4 minutes yena ndikapezeke mu zinthu zina. Ndiye guys, usiku wabwino, ndikukhulupirira kuti mwina mwamvesesa chimene ndapangira zimenezi zinandinyasa. Anthu ena ayankhula zambirimbiri pa social media kunena kuti bwanji osakambirana kumbali. I tried kuti ndiyankhulane naye kumbali, sanafune kuzoona kaya kuti udolo kwambiri. So ife si madolo ya dolo ndinuyo, koma udolo muziwa kunena kuti khala bwino ndi anthu ndikofunika, khala bwino ndi anthu ndikofunika, khala bwino ndi anthu ndikofunika ise. So thank you, have a blessed night. Zikomonso kwa nonse amene simunakhalanso pano kuonera live imeneyi, pamene simunamvepo imene ndisoka lanu, koma mawu anga ndikhulupirira mamveka bwinobwino. Yeah, ndiye zikomo kwambiri.